Saluton kai bon venon al nia nova Zamenhofa medito. Hodiaŭ mi legos unu el la plej famaj partoj de la Zamenhofa verkaro entute. Ni estas dum la lastatempaj meditoj. Ni estas kun meditantaj sur la vortoj de la parolado en la unua congresso en Boulogne-Ciemaro en 1905. Cai nun mi de nove legos el pagios 361, rande della fino della pagio. En la malgrandan urbon de la Franza Marbordo convenis homoi, en la plei diversai landoi cae nazioi, cae ili rencontas sin reciproche, ne mute cae surde, sed ili comprenas unu alian, ili parolas unu cun la alia, kiel fratoi, kiel membroi de unu nazio. Ofte convenas persone de malsamae nazioi, cae comprenas unu alian, mi turnis la pagion. Sed kia grandega differenzo estas inter ilia reciproca comprenigiado cae la nia? Tie comprenas sin reciproche nur tre malgranda parto de convenintoi, chi vi havis la eblon de dici multegon da tempo che multegon da mono por lerni fremda in lingua. Ciui aliai partoprenas la conveno nur per sia corpo, né per sia capo. Sed, en nia conveno, reciproche si incomprenas ciui partoprenantoi, in facili comprenas ciu, ciu nur desiras nin compreni, cae nec maricezzo, nec ne havado, de tempo fermas al iu la oreloin por niai paroloi. Tre famae vortoi, a parte la unua parto en pagio 361. Do, homoi convenas en Esperantujo la Zamenhof kiel homoi, ne kiel membroi de lando kaj nacio. Lando, civitaneco, laŭ la juro, nacio, etneco, gento. Li ne volas identigi la du konceptojn. Sed tio estas en la dorso, ne antaŭ la vizaĝo, kiam oni parolas kun la alia. Kiam oni parolas Esperanton, la fakto, ke io estas nederlandano, italo aŭ cino, usonano, chionan vi volas, beninano, ne gravas unua stupe, musico, sed nur dua stupe. La unua facto estes che vi vidas homon, personon. Kai oni povas diri, nu ja, jam okazis tio, de molto da tempo, cioè, ne? Sed Zamenhof diras ne, char chiam oni usas alien lingvon, nur la elito vere comprenas tion, cae partoprenas en tio. Cae scienas al mi interesse a rimarchi la du fontoi. La du fonto in de la differenza inter Esperanto kaj il paroli la alia in fremda lingua in nome malriĉeco kaj ne havado de tempo. Tiuj du faktoroj permesas al homoj de la elito, homo qui estas en bona posizio en la sozio, tra studi profonde fremde linguin, kai do scipovi comunichi con homo de alie partoi, sed ecce in tiu caso ili parolas la linguon de aliei, ne neutrala lingua. Do,
Mi volas in viti vin, cum mediti sur la du factore. Ciu lau vi estas nur tiui du factoroi? Ne havado da tempo, de tempo, ne havado de tempo cae marcezzo? La causoi de ne scio de fremde lingvoi au ciu estas ancau aliei? Ni cun meditu pre tio. Dankon pro via tento, mi vere gioias che vi sekvas min. Mi dankas pro tio, gis morgau, kaj kiel ciam, antauen, sen fine.